Bonjour, bonsoir, chers tous. Comment allez-vous? J'espère que vous allez tous bien. De mon côté, ça va bien. Vous êtes en train d'écouter Rondéon Laurent. Aujourd'hui, j'aimerais partager avec vous un traitement naturel, efficace et moins coûteux de la toux sévère. Si vous souffrez de la toux sévère et que vous voulez traiter ça de façon naturelle, et cherchez environ 10 colas amers. 10 colas amers qu'on appelle en langue fon ahoé. Cherchez 10 et broyez en poudre. Écrasez ça pour obtenir une poudre et ajoutez demi-tasse de miel d'origine bio. Demi-tasse de miel d'origine bio. Ajoutez à ça, puis mélangez correctement et prenez 2 cuillères 3 fois par jour. C'est-à-dire vous prenez 2 cuillères le matin, 2 cuillères à midi et 2 cuillères le soir. Vous allez prendre ça pendant 4 jours. Et si Dieu le veut, vous allez, la toux va vous laisser. Et si vous voulez aussi, cherchez la tige de légumes qu'on appelle Vernonia, légumes amers, qu'on appelle en langue fon aloma ou amavive. Cherchez sa tige, mangez et avalez son eau. Si Dieu le veut aussi, la toux va vous laisser rapidement. C'est ce traitement que je voudrais partager avec vous. Et n'oubliez pas de vous abonner à la chaîne pour pouvoir prendre part aux autres traitements qui seront partagés sur la chaîne. En vous abonnant à la chaîne, lorsqu'il y aura de nouvelles vidéos, vous serez informé. Ça va vous notifier ça. Et là, vous pourriez consulter pour voir. Invitez d'autres personnes à s'abonner à la chaîne afin que je aussi puisse prendre part aux traitements qui sont partagés sur la chaîne. Merci beaucoup pour votre attention.